Hola gente del canal, me presento, mi nombre es Hugo. Hola a todos, a mis amigos, compañeros, colegas de la detección. Mi idea de este canal es mostrar las herramientitas que yo me he ido fabricando. Pero primeramente me gustaría tratar de enseñarles lo básico de lo que es soldadura. Así ustedes pueden aprender a hacer sus propias herramientas. Obviamente en algún punto siempre hay que soldar, así que bueno, me gustaría poder darles o enseñarles lo básico de soldadura. Yo acá me he fabricado una pala, que es la que uso continuamente, que se está oxidando, pobrecita, de toda esta cuarentena. Bueno, después me hice una chuela, ¿sí? Ya les voy a explicar cómo. Mi cuchillo o pala de mano para hacer pozos en plazas, donde no podemos romper mucho, digamos. Esto es ideal y bueno, terriblemente fuerte. Y mi Sluice Box, que ya bueno, también les voy a empezar en un próximo video a detallar cómo la hice, cómo la fabriqué, con muy bajo costo. Así que bueno, no es nada complicado, son cosas que se pueden ir armando y ante cualquier inquietud, no tienen más que contactarse conmigo. Bueno, lo primero que vamos a hacer es agarrar un electrodo punta azul. Si se alcanza a apreciar acá, tienen la numeración 6013, que es un electrodo para hierro, ¿sí? Que con esto vamos a comenzar. Antes que nada les voy a explicar qué es un proceso de soldadura. Un proceso de soldadura es la unión o fusión de dos o más piezas permanentes a través de un electrodo, corriente y temperatura. Sí, no los quiero complicar mucho con eso. Vamos por lo básico, por lo más rápido, lo más práctico. Cordón de soldadura. ¿Cómo se hace un cordón de soldadura? Se va llevando el electrodo, ¿sí? Si se alcanza a apreciar en la foto, se va llevando el electrodo a forma de zigzag. Hacia un lado voy, vengo, hacia el otro voy, vengo. En esta forma lenta, ¿sí? Que se vaya rellenando las dos piezas, permanentemente en esta forma, lo más parejo que podamos, ¿sí? Es como si yo tuviera el electrodo y fuera haciendo así en la pieza que estoy soldando. Muy suave, muy delicadamente, dándole tiempo que rellene, que suelde, ¿sí? Cuando es un material fino como una chapa o un caño estructural, lo que hacemos es ir de a puntadas, prr, puntada, prr, puntada, prr, puntada, y después, una vez que le saquemos la escoria, que ya le voy a mostrar, sí podemos hacer con la máquina un poco más bajita de lo normal, en amperes, podemos hacer una pasada continua, ¿sí? Bueno, eso sería lo que es el zigzag y cómo se haría en sí la soldadura. Bueno, después de haberme puesto el equipamiento necesario, careta y delantal, guantes no voy a usar porque esto va a ser una demostración nada más. Usé el mismo electrodo que les mostré. Es un electrodo 2,5, 6013 para lo que es hierro, ¿sí? La soldadora que yo tengo la puse en 70 amperes para que ustedes tengan un punto de referencia. Cuando soldemos caño lo vamos a bajar un poquito más, ¿sí? Yo ahora voy a hacer unas costuras ahí para que ustedes vean. Obviamente no creo que el celular vaya a filmar, pero bueno, vamos a ver qué sale.
Siempre tenemos que asegurarnos que la masa esté bien puesta, bien firme, para que nos haga contacto. Si no, de otra forma no nos hace contacto el electrodo y no podemos soldar, ¿sí? Así que bueno, vamos a hacer un zigzag suave, lento, ¿sí? Que se unifiquen las piezas. Igual, de todas maneras, después con la moladora va emparejando todo. Por si queda alguna imperfección, no se hagan problemas. Esto lleva tiempo, hay que practicar. Pero bueno, la finalidad es que ustedes puedan agarrarle la mano a lo que es una soldadura. No sé si se alcanza a apreciar ahí. Voy a tratar de mostrarle más de cerca, ¿sí? Y ese es un cordón de soldadura. Y está un poquito fuerte la máquina, para que ustedes se den cuenta. No está muy uniforme, que digamos, ¿sí? Pero bueno, está con buena penetración. Así que ya con eso alcanzaría. La máquina que yo tengo es una máquina chica. Todas las máquinas son iguales, unas con más capacidad de trabajo y otras con menos, pero todas sueldan de la misma forma, por lo menos con electrodo. Esto es soldadura por electrodo. Lo voy a bajar un poquito más, ¿sí? Creo que estaba en 70, va a quedar en 60 más o menos. Y ahora vamos a probar de soldar un caño. Bueno, el único caño que encontré por ahora fue este. Así que vamos a tratar de soldarlo. Como yo les decía hoy, cuando es caño necesitamos que la máquina esté un poquito más baja. Pegamos una puntada, pegamos otra del otro lado, siempre con el electrodo detenido, no lo movemos. Hacemos 4 puntadas para que el caño no nos tire para ningún lado, ¿sí? La máquina sigue alta, así que la vamos a bajar un poquitito más para que ustedes se den una idea. Hay máquinas que por ahí con 60 amperes, 65 ya sueldan. Otras quedan medias pasaditas, hay que bajarlas un poquito, unos 5 amperes o 10 también. Así que bueno, ahí tenemos el caño ya fijado. Sí, el electrodo de punta, siempre con unos grados, como para poder ir llevándolo. Si lo miráramos en un plano recto serían 45 grados. Esa sería la inclinación aproximada. Entonces ahora lo que hacemos es ir soldándolo toda la vuelta. ¿Sí? Voy a soldar un pedazo nada más. Para que ustedes vean más o menos cómo es. No quedó muy prolija, pero cuando en esos casos le volvemos a dar otra pasada más y entonces terminamos de prolijar. Estos son caños estructurales de 1,6 milímetros de espesor. No se preocupen si se les agujerea, porque es normal. Si se agujerea, se rellena, se baja la máquina un poquito más y se rellena, ¿sí? La soldadura no es de las mejores. En este momento nos salió bien. Pero bueno, esto está soldado, ¿sí? Hasta ahí vamos bien. Bueno, ahí nos quedó la soldadura terminada, a ver si se puede ver bien, ¿sí? Muchas veces cuando empezamos a soldar y se hace un agujerito, eso significa que la máquina está muy fuerte, tenemos que bajar un poquito. Yo les di el parámetro más o menos entre unos 50 y 70 amperes. Ustedes váyanlo probando. Si ven que el electrodo se queda pegado, denle un poquito más de amperes, ¿sí? 5 amperes, 10 amperes, vuelvan a probar.
si ven que el electrodo penetra el caño, que se hace un agujero, es porque está muy fuerte, ¿sí? Está muy fuerte la máquina, está pasada de amperajes, entonces lo bajamos un poquito. Normalmente para soldar caño con electrodos se puntea, primero como yo le dije al principio, o como ustedes van a ver en el video, ya vieron esa parte, que le di 4 puntitos, bueno, se le da más puntitos seguidos, unos al lado del otro, se le saca toda la escoria y después recién ahí se hace una pasada continua de electrodo. Continua es cuando yo no levanto el electrodo, voy soldando toda la vuelta sin levantarlo. Eso sería lo que es una soldadura básica para soldar hierro, caño, que son todos metales prácticamente de la misma composición. Así que bueno, eso es lo que sería soldadura básica. No sé si me estoy olvidando de algo como para darles un poco más de ejemplo, pero eso sería lo básico. 50-60 amperes, el electrodo a 45 grados, primero se puntea, después recién se saca la escoria y se le pega una pasada de continuo. O se vuelve a seguir punteando toda la vuelta otra vez de nuevo, como en el caso de este caño, ¿no? Bueno, eso sería todo. Después, a criterio de cada uno, se agarra una moladora, se le pasa un poco para emparejar la soldadura o se deja así nomás. Como es una herramienta, normalmente no se pule, queda así nomás. Eso sería lo básico para poder soldar caño, hierro o planchuela, para que ustedes se puedan armar sus propias herramientas, ¿sí? Todo cuesta, pero no hay nada imposible. Bueno, espero que les haya gustado el video. En el próximo voy a subir ya cómo cortar, cómo ir punteando, cómo ir armando. No sé, empezaremos por la chuela, o lo que más me piden, que me han dicho que suba, es de cómo armar una palita de mano, porque todos tenemos el problema de que se dobla, ¿sí? Entonces, en el próximo video vamos a subir de cómo armar la pala de mano. Queda un poquito pesadita, pero yo les puedo asegurar que sirve como arma de defensa, y hasta no sé si nos sirve para echar leña. Bueno, espero que les guste el video, suscríbanse, denme un like, y bueno, nos vemos en la próxima, prontito. Sacaremos otro video de cómo comenzar a armar nuestras propias herramientas.